Oui, nipody ndraiky atsika ty. Azafady anareo voaimaro tsy nadigniko anareo igny fa c'est vrai tsy tafy nampidiriko tamin'ny live naka teo. Maro anareo mitaregny, anareo Antanambao ndraiky Tokon'olon'ny Voaimaro. Atsika boka variegna amin'ny base tuliara resaka fasimento io. Or que a Voaimaro izy fa mandeha grave. Za fa nahazo photo, za fa nahazo témoignage, nalefan'olo taminaka fa zay mivolaniko za tsy anognona agnaranan'olo. Fôtony tsy mety, fôtony olo aby io en danger. Eko ndraiky fa par rapport amin'ny photo nalefandreo taminaka, eko alohany za mivolagna raha volaniko aminareo zay, authentifieko raha jiaby, mila marigny aminaka après za magnano vidéo. Après za magnano vidéo, izy koa zay za tsy magnano vidéo. Tsy araiky, tsy aroe, tsy telo olo miresaka taminaka resaka fasimenty à Voaimaro les terres rares. Après on va acheter, d'accord? Resaka terres rares. Zanahary. Ankilan'ny bokon'olon'ny Voaimaro misy l'école, misy caserne, gendarmerie, misy chef district fa tsy mivolagna. Anao koa miditra koa niasa ao, anao tsy mahazo miboaka fôtony rosé mavozo tsôndao anao andeha amosa secret agnatin'ny fasimenty ataondreo. Camion zay magnano aller retour isan'andra mitondra les terres rares. Azonareo zegny le uranium, tout ce que vous tsy diko za fa contaminé rano jiaby fa contaminé. Maro feky raha mandalo a Voaimaro. Zay volaniko azafady teo za tsy nagnano nadignako zegny volaniko zegny. En même temps za tsy fa feno décharge militaire fa mangigny fa tsisy raha pare a Voaimaro. Atsika variegna amin'ny base tuliara fôtony hitatsika base tuliara tsy agneky fa a Voaimaro rô fa nanomboko. Tegna fa dangereux izy a Voaimaro. Irô mitondra raha io zegny miboaka au lieu que alefandreo a direct agny ambanivolo any tsy haiko ariandreo tsy haiko aia fa rô miodogna amin'ny lalabe. Misy olo volagnindreo fa izy mahamanjeny narary izy nangataka permission direct fa nalefandreo en prison izy. Fa nalefandreo en prison izy fôtony navozegny irô tsô andeha amosa raha mandalo afasimenty a Voaimaro. Donc anareo azafady zavanareo raha mandalo a Voaimaro alefasanareo photo. Za ndraiky fa misy photo volaniko tsô fo volaniko izy diffuseko eto misy olo avoa problème. Zay volaniko tsy alefako eto diffusion fa de toute façon anareo fa j'espère anareo fa commence matoky za raha volaniko jiaby zay marigny. Raha mahitsy raha volaniko zay. Voaimaro misy problème volaniko aminareo namako jiaby tegna misy problème Voaimaro. Ampianareo Voaimaro. Sérieusement ampianareo, alevanareo sary, diffusenareo, atsika tsy ambigny koa en même temps atsika ndefa koa photo ty ndraiky alefako amin'ny soit comité international soit olo matanjatanjaka tsy maintsy alefatsika izy. Atsika tsy voly mivolagna volaniko zegny, tsy voly mivolagna atsika fa ampianareo Voaimaro azafady aminareo. Zegny volaniko attention, tu rentres, tu ressors plus. Camion zay feno fa mandeha mitondra les terres rares. Zay ny volaniko aminareo aretigny. Rano fa commence contaminé. Hoavy edy volaniko aminareo edy amon'olo moramora rô io. Amon'olo moramora. De toute façon, c'est déjà là-dedans. Le rouleau compresseur est déjà parti. À nous de faire très attention volaniko aminareo zegny. À nous de faire très attention. Zegny fo, tsy ataoko lava le vidéo fôtony raha tokony nampidiriko tamin'ny vidéo naka ta midi teo
tsy tafiditra fa ny de toute façon fa etsika zao vola ambadika ao mamy ravatomanga toujours mamy ravatomanga toujours que ce soit volamena que ce soit izy koa fa misy exploitation à Madagascar ao tsy maintsy idirany mamy ravatomanga tsy maintsy idirany mamy ravatomanga io olo mamono Madagascar ampodiko aminareo izy mamono Madagascar zay volaniko aminareo apitsanareo resaka état fédéral io amizay au moins atsika mi contrôle région atsika tant que tsy apetraka état fédéral io tsy possible olo aroe andeha contrôle raha jiaby tsy possible foiky zegny avoa menace zegny maro foiky mavozo olo mavozo feno sara aminaka mety tsy diffuseko izy fotiny tsy tiako olo aby io de toute façon olo mandefa message aminaka jamais za dévoile izy raha nivolagniny fotiny je pense à lui je le comprends au moins misy olo fo en cachette mavita mandefa misitriky izy mandefa izy koa zegny possible izy éliminendreo possible voniendreo misy araiky volagnindreo fa izy zegny mamanjay marary izy andeha volagna za angala permission volagniny ya concerne atsika sava de toute façon région diana sava tegna kapoakandreo ao tegna misy raha boka ao tegna misy raha kapoakandreo zegny volagniko olo ty andeha za mamany nararimary mamany volagniny tu vois fa izy koa fa niala direct fa nalefandreo en prison izy c'est comme ça zegny volagniko c'est karaha agnatin'ny dealer volagniko io mafia anao koa nidika agnatin'ny gang soit dealer anao koa hiala ho tsisy olo matoky anao io so andeha amosanao zegny avoa raha latsika ty io izy tegna izy chauffeur-ny camion fa camion zay magnano aller retour io ankilany io volaniko aminareo zegny pokon'olo ny voe maro io misy décharge misy l'école chef de district mangigny monsieur le maire mandigny jusqu'à la famille monsieur le maire nikaiky za izy mivolagna za tsy masaky mivolagna za koa ivolagna za éliminendreo maire ny voe maro izy tsy masaky mivolagna ary tsy maire ny voe maro nivolagna zay la famille nazy en personne de reo mavozo mais volagniko fo tu vois comme ça ambilanareo izy fa regninareo fa tso misy raha voa mare maire ny voe maro io fa ianareo fa fanjakana ambadiky zo de façon fanjakana tsy mety ambadiky zo fo c'est des assassins volaniko aminareo zay mpamon'olo ro io atsika zio ariandreo jery bastuliary no sy be sakatia or que reo fa mahomby agny avoe maro mahomby marigny mampalahelo zalatsika ga sérieusement tegna mampalahelo tsy haiko raha franchement za vraiment désolé volaniko raha voatsika de vraiment désolé za raha voatsika tegna désolé za tsy mavita plus volaniko zay za koa nisy moyen niedivako marigny ro à part raha volaniko amy vavako io fo raha témoignage alefan'olo aminaka zegny fo raha mety ataoko za koa nisy moyen niedivako marigny ro mais le problème iro manambola amin'ny alatra à Madagascar ao le problème tsy ameko tsiny gasy mosary tsy magneky vola amezandreo ro tsy amezako tsiny volaniko zay zegny za tsy pour gaz dindery gaz non c'est ce que atsika karaha fa biby volaniko zegny atsika koa karaha fa biby mosary donc magnano zay raha tsy fatao zegny avoa voe maro avako aby mosary vahoaka zegny volaniko anareo mpianatra anareo zanakan'olo mpangalatra magnano politiky mbo mietsefa anareo tokony mihetsike ene babanareo nahazo vola amin'ny alatra zegny anareo misy moyen andefandreo à l'école agny ivelany mahaiza menitra anareo un moment donné mahaiza menitra volagnina amy babanareo baseky ty babe baseky ty mame anao
première dame fa nataoko tamin'ny vidéo, anao ray aman-dreny, anao nitondra zanaka 9 mois zegny, anao karakory sarotro izy. Zahava zanakan'olo vonianareo, zahava zanakan'olo vonianareo. Imagine ataova karaha zanakanao zegny, ray aman-dreny io marary, nde zanakanao marary fo anao karaha marary. Donc azafady aminareo, tegna azafady aminareo volaniko zegny, anareo mpagnano politika aby io. Mbo voleza anareo mamono Madagasikara, voleza anareo mamono Madagasikara volaniko zegny. Zanaka Ravatomanga zegny ireo a Maurice, ireo a Maurice magnano la vindreo tsara, pendant que anareo université marary, ndre volany bourse fo tsy azonareo. Anareo marary, zay marary, fody zay misy fô boka, zay tsy mangalitra. Tokony menitra anareo volaniko, anareo misy baba magnano politiky, nangalitra volaniko zegny, volagna babanareo. Fody anareo zanaka tokony avenir ny Madagasikara, tokony menitra anareo. Olo karaha ataonareo olombelogno koa reo io e, olombelogno zanakanareo alefa anareo agny ivelany mandeha mianatra. Anao Andry Rajoely fa nivolagna, zanaka la nationalité français volagninao, pour l'avenir de mes enfants. Azonao zegny, dikan'zegny hainao fa izy koa mbola anao fo hitondra Madagasikara, tsisy avenir a Madagasikara. Donc ambila vahoaka miady, ambila vahoaka magnano manifestation, karaha anao nagnano manifestation nandrongona Marc Ravalomanina. Où est le droit humain? Où est la liberté? Aie dignité n'olo. Anao koa olombelogno marigny, anao koa tia Madagasikara marigny, tsy tokony ataonao raha ataonao izy io. Fa hitanao sambo io andeha ilevigny, ça veut dire il va couler. La moindre des choses Andry Rajoely, mialanao, andesa tarankanao, jusqu'à babanao mbola volagnin'olo. Justement, anareo jiaby agnatin'ny la famille ao bas andeha amono Madagasikara. Aia fierté nareo en tant que malagasy, aia fierté nareo? C'est la honte raha ataonareo. Anao premier ministre NC Christian, pont mahavavy anao boka Ambilobe, pont mahavavy tsy vitanao zala. Anao tsy mahavita mivolonareo, za koa nitondra tamin'ny hery, za nitondra tamin'ny Andry Rajoely, nagnino pont mahavavy naka tsy vita? Ino tsy vitanao mivolagna zegny? Anao premier ministre, anao alefandreo mandeha mavandy. Projet de gouvernement le bazary eto à Diego. Non, sérieusement mon frère, s'il te plaît, voleza anao potipotiandreo. Eko masiro vola, fa vola maloto zozalahy, vola maloto volaniko aminao zegny premier ministre. Mbo voleza mahaiza menitra eky, azafady aminao mahaiza menitra. Fotiny zay voabaraka, tsy anao zaraiky fo voabaraka, zay jiaby boka que ce soit Ambilobe, Diego boka Varsa, zay voabaraka. Izy koa boka aminareo agny ya boka aminay fa zay tsy, zay koa nisy baguette magique, vangone baguette magique lohanazy, possible izy miova, izy fa veridiera amin'ny vola, ambarany fa tragno vato chateau andeha hiaraka aminazy, andeha ilevigny agnatin'ny cimetière ao. Ravoravo anareo zio zanaka mpagnano politika aby io,
Amaresa agnatreny vava, ray aman-dreninareo maty, tu vois? Ha, za ty boka nazo vola tamy babako, vola nialitra, vola maloto. Za zala ravoravo isaka maraindray za mandeha miasa, même za mireveille à 5 heures du matin za ravoravo, haiko fin du mois volanakahy madio. De za masaky mivolagna. De toute façon, tsisy olo volaniko aminareo zay agnafody vavako. Za fa mivolagna aminareo, tsisy olo. Zegny angatahako aminareo voemaro. Ampianareo voemaro fa grave. Rano zay fa contaminé. Tsisy mahazo miboaka izy koa fa nidriky tao. Camion zay magnano aller-retour. Magnano aller-retour amin'ny Fasimenta Voemaro. Atsika igny variagna tagny tamy Tuleara. Or que reo fa mahomby a Voemaro. Azovy tompiny, mamravatomanga e. Mamravatomanga. Fasimenta zegny, terre rare zegny, en Chine reo fa tsy mila. En Australie reo fa tsy mila. Tu vois, reo andeha aetany misy Madagasikara. Enjo fa mahantra atsika. Nagnino mampahantra atsika? Ha? Fotiny olo mitondra atsika verijery amin'ny vola. Izy koa fa nahazo hely. Izy koa mahay zay volaniko, misy olo mahay mangalatra mandiniky. Anareo tsy mandiniky. Izy koa namaizanareo, nataonareo raha jiaby a Madagasikara, même anareo mangalatra miliara. Olo tsy vahoaka tsy mijery. En France koa mangalatra olo. À la Réunion mangalatra. Ha? Mais ireo mahay magnampy. Le problème nareo, hoaninareo raha jiaby baka amy taolany tsy ambelanareo même ankera. Même ankera tsy ambelanareo. Donc normal Madagasikara karaha io. Voilà. Zay vidéo naka Voemaro d'abord. Azafady tsona dignako teo, azafady aminareo maro message nareo volaniko zegny, tegna maro volaniko aminareo zay, maro sujet, mais je vais essayer de faire de mon mieux volaniko aminareo zay. Tegna ataoko de toute façon volaniko anareo koa tsy mandry, za tsy mandry. De toute façon j'ai pas le droit de dormir. Lera za matagny za mandry tsara. Azonareo zegny, je dormirai quand je serai mort volagny major zay taminaka. Donc, azafady aminareo izy koa tsy voavaliko message nareo jiaby, fa je vais faire en sorte alifasa fo sujet nareo copieko, io amizay alefako vidéo amaretsika mbola libre koa tsika mavita magnano vidéo izy, tsy problème. Méga tsy lana amitsika. Aty tsara tapatapaka zegny, tsisy délestage aty. Atsika migaka rano tsara, raha jiaby mandeha tsara. Tu vois? Même atsika mijaly, lafo raha eto à la Réunion volaniko zegny, fa atsika mbola mahita 1 euro la maré. A Madagasikara possible misy olo zao tsy mihina hanigny foy. Tsy mihinan-kanigny. En 2025 atsika mahavita mamboly. Atsika terre agriculture. Vous rendez compte? Misy olo mbola maty mosara a Madagasikara. Misy olo mbola tsy mahita rano a Madagasikara, tsy mahita jiro. Mais où on va? Où va le monde? Voilà, zay merci aminareo. Tandjegny. Mare koa.